Mor-nèmor. Pas èkarobbhut mano', Ka. Aro la èsandher polè. Hua! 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 Kakan, No, kakan, No. Mano' pan patobâs sakalè. Paddhâng napa dhilâ èkakan panyakèt, paghi' èkakan mano' polè. Pas tadâ' sakalè ka roma. Arèya ta' pas karo entar tèdung lako. Jâgâ, jâgâ, jâgâ. Wah, wah. Ta' songghâ mano' orèng èpatakerjhâ. Dhâddhi mano' manès ngan engko'. Orèng èpatakerjhâ tèdung man-nyaman. Marsèngngagana ghâllu. Sabâ jârèya, man la kakana. Ngibâ apa? Iyâ, kabbhi bâdâ. Saka'an sabâdâna. Dâ' remma ana'na rowa, Ka'? Èpasakola dâmma? Jhâ' rèng satèya sakola'an kantha abiaya kabbhi. Jhâ' nè'-binè' ma' ghi' pasakola. Jhâ' pagghun alakè kèya. Ru-buru pagghun ka dâpor. Palako bhâi ka Sorbhâjâ panyarè pèssè. Nèser, Ka', ana'na rowa, pas dâ' remma nasibbhâ, pas ta' andi'â pendidikan, yâ. Sala la bâ'-abâ' ngan rèya ghi' korang pendidikan, pas ghi' na'-ana'na èpapadâ'â. Kamu ta' andi' biaya, pas jhulâ talon sè sèttong, yâ. Dâ' remma ma' pas sampè' ajhulâ talon sè sakerra' rèya. Sala la ollèna sangkolan. Ghi' mangka, mon kakè kenceng ma' sakola'anan. Apa polè sè èjhuwâl mon bânnè talon? Masa' jhuwâl empè'? Lèka, pola mon masakola'an sampè' andi' pendidikan sè tèngghi, bisa masennang bâ'-abâ'na ghu'-lagghu'na. Terpaksa dâ' iyâ. Adullah, salamullah. Rèng ajâgâ mano' ma' galau kabbhi, arapa ta' iyâ? Bâdâ apa, Pan Sulima? Cora' galau malolo. Apa jâ' tadâ' apa? Kakè dâri dimma? Ah, dâteng asanao ghi' oro, Pan Sulima. Dâri sakolaan ghi' oro, Pan Sulima. Yâ, lesso kabbhi nyambi aèng, yâ. Yâ, aèng, ah. Mènta aèng sabâ. Kakè asakola dimma, Cong? Arèya rè, Bi'. Asakola è Miftahul Mubtadi'in, Bi'. Iyâ, sè bâdâ è Tokarang è tèmorra Sombher juwa. Lu' toju' maè dhâ-kandhâ'ân ghâllu. Sambi napa sè èkalakowana è romana? Toju'. Iyâ, engko', Bi', pendhet kabbhi, Bi'. Soko rassa cocca ka sè ajhâlân. Ghâllun, ra. Asakola è tèmor Sombher Tokarang jârèya larang, yâ? Jâ' ta' larang, Bi'. Yâ, mon kèng majârrâ ka engko', ta' arapa, Bi'. Dâ' iyâ. Iyâ, mon asakola dâ' essa serba gratis. Jâ' seragam bhâi èberri' dâri sakola'an. Iyâ, sakola dhisro serba gratis, Bi'. Sè penting ana'na ongghu-ongghu asakola, dâ' iyâ. Sa' gratis kabbhi terros seragam-seragamma. Mon bukuna rowa dâ' remma? Mon buku mellè dhibi', Bi'. Mon buku, Bi', iyâ mellè. Masa' jhâ' rèng lalebbhu gratis? Kalambhi gratis. Kèng ghi' buku, kèng ghi' ta' mellèya. Jhâ' rèng ènca'na serba gratis, ongghu bukuna ollè kèya, Cong. Dâ' iyâ, Bi'. Makè engko' empa bânnya'na buwâna. Terros gratis dâ' iyâ. Iyâ, iyâ, iyâ. La, mon asakola dhisa, fasilitasna lengkap sala. Bâdâ lapangan futsal, bâdâ laboratorium, bâdâ ekstrakurikuler kadi pramuka, bâdâ ekstrakurikuler kadi albanjari. Pon lengkap è dhisa. Iyâ, Bi', lengkap mon è dhisa, ro. Oh, no! Alam sapasan, bâdâ RDS, Ramadan di sekolah, ro. Sala bukber apa? Lebur. Berarti è sekolahan Tokarang bânnya' kegiatan, Ti, yâ? Bânnè karo ngajhâr moso, anu, to, belajar, to. Iyâ. Mantap, Ji. Mangkana dâ' remma, Ka', polana Ni' rowa èpasakola è tokaran jârèya. Iyâ, mon gratis, polana Ni' kenceng. Yâ, mon èpasakola dissa' ongghu, Bi'. Engko' sè ajâgâ. Sangon yâ abâ' pabânnya'an. Mon dâ' remma, Cong, jâ' iyâ kantha bukun ghi' sossa, ollèya dimma? Yâ la, Bi', ko' la bârâs lesso, tako' bi' embu' èsarè. Ko' molèya. Amit, Bi'. Molèya engko', tè. Masa' gratis sakolana è dissa'? Ngèdingngaghi jâ' rèng arowa morè dissa'. Jâ' na'-kana' satèya, tako' kal-nakal. Ah, emma' la ghun car-pacaran. Oh, no! Jârèya, mon orèng ajâgâ mano' pas kabâlâ orèng car-pacaran. Orèng la towa ghi' car-pacaran kakè. Toju' dinna' mara long-polong. Kakè dâri dimma, Ni'? Ma' nes-dines dâ' iyâ. Marè nyarè ola'an bhâko, Ma'. Marè mandi. Marè kabbhi sè sarè ola'an. Iyâ, Pa'. Kakè can ghuru molèya, Ma'. Mara ghun neng dinna'. Ghâlluna, Ni'. Engko' ghi' bhuru ghi' dhâ-kandhân bi' na'-kana' Miftah, anu, can siswa Miftah. Kakè kan lulusan SD satèya. Èpamaso'a polè kakè ka MTs. Iyâ, Ma', engko' terro asakola'a. Kana jiyâ, engko' nya-tanya, mè' pola bâdâ sè cocok dâ' iyâ. Iyâ, Ka'. Ta' la kakè pangaterrona sakola ongghu, iyâ la èpamaso'a. Iyâ marè ta' dhâ-padâ bi' bâ'-abâ'na rèya. Ta' padâ bi' emma'na jârèya polè. Iyâ mè' pènter. Ta' dhu-budhu ra-sara, èghâ' emma'na jârèya. Atau apa? Kakè jârèya padâ tao apa, Di? Oh, tokang karo ngaghâ mano'. Oke, sapa? Sapa sè ta' tokang karo ajâgâ mano'? Oh, jâ' atokaran, todus orèng èbâ-sabâ. Jâ' emma'na jârèya, Ni', ta' ngala sakalè. Jârèya, ta' engko'. Ta' biyasana kè'-lakè' sè ngala, dhi' pas nè'-binè'. Adâ kabbhi, tadâ' sè ngala'a. Ta' lè caramè na'-kana'. Ya wes, engko' molèya. Kakè rèya ta' ngala' adâ' wa'ana. Ta' la padi. Wes, Ka', engko' padâ molèya. Ta' la molèya kabbhi. Jhâ' mano' remma' ghi' al-nya'ala. Wah, wah, wah. Wah, jhâ' ma' ta' dhi-. La malem. Segera daftarkan anak Anda di Miftahul Mubtadiin. Miftahul Mubtadiin merupakan gudang ilmu, gudang prestasi yang terletak di Desa Batu Karang, Kecamatan Camplong, Kabupaten Sampang. Menjadikan peserta didik yang berakhlakul karimah dan berintelektual, serta menjadikan peserta didik unggulan. Ribuan peserta didik telah berhasil dicetak dan kini bertebaran menghiasi dan mewarnai seluruh isi dunia dengan prestasi yang gemilang. Ingin jadi seperti mereka? Buruan daftarkan anak Anda. Miftahul Mubtadiin. Jayalah Alimuddin, jayalah Miftahul Mubtadiin. Pendaftaran gratis. Kami dari MD Production mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa bagi yang menjalankan. Mon sè ta' apasa, sènga' serrèn. Yâ. Toro'en, cendhul bi' nasè'. Enga' kakè sè nyongngo' jârèya.